Malebbi ladde narekko gara-gara ide nissengngi tauwe makkeda, "Oh, makkoiye, oh, makkoiye." Aja tosi na to sisappa-sappareng ja. Itu jangan sampai begitu. Tapi menganjurkan, narekko engka gaga tafoji, aja mo tafoji ladde i. Pak, biasa tu taggilikki caccai. Eto? Narekko engka to agagi cacca, aja tono to talliwa cacca. Apa wedding jaji taggilikki, pojiwi. Karena memang dunia seperti itu. Nasaba narekko to melo tanai tasseddi-seddi tauwe makkukke to matokko iye maneng, nafoji maneng agaga berkualitas e. HP berkualitas, oto berkualitas, bola berkualitas, galung berkualitas, sininna agaga berkualitas e nafoji. Niyeke magi na de nengka to mappikkiri supaya ibadah yang kita lakukan pun berkualitas. Pekkogi carana bara berkualitas si ibadah e? Tentu narekko ijamai sempajangnge, to sappa laleng supaya tuli mafaccing ero ibadah ijamai. Pak, biasa mofa lalo kodo cilitta, biasa mofa lettu kodo cilitta makkeda, "Wah, wita kessi-kessina sempajanna, manengka mappakkoro batin mabbicara." Kenapa bisa seperti itu? Karena dena jagai alena tingkatkangi antara ibadah satu dengan ibadah yang lainnya. Makanya supaya tuli maningka ero ibadata, maningka, maningka, maningka ero ibadata, yang nyameng-nyamengi umurutta, inikmati atau tongetta, tentu caranya adalah ifamegai ibadah ijama. Makanya sitongeng-tongenna nigi-nigi tau simata najagai alena ri gau-gau makkasolangi, tentu iyanatu termasuk tau madalle. Nasaba terus terang, aga solangiki makkuke pae, mabiasa yissenni majani jama mofa. Ifahani makkeda dena wedding to mappakko, tapi engka metto ero tau. Ina samanna wita tidak menasihati dirinya. Makanya iyaro ipaham makkeda, agatta makkita, agatta marengkalinga, agatta mabbicara, agatta jokka, agatta maggessa, tentu de nulle makkita matai seandainya tania fammasena Puang Allah Ta'ala. De nulle marengkalinga docile seandainya tania fammasena Puang Allah Ta'ala. De nulle jokka je seandainya tania fammasena Puang Allah Ta'ala. Maka fekkogi carana bara inikmati fakkitatta, inikmati parengkalingatta, inikmati werekkadangetta, inikmati jokkangeng ajeta. Dengan cara apa? Yero ijamai, de laing sangadinna isappai ridona Puang Allah Ta'ala. Nasaba malemma'mi Puang Allah Ta'ala ko loi cabu fakkitana siddi tau. Itu mudah bagi Allah. Malemma'mi seddi tau narekko melo icabu parengkalinganna, itu mudah bagi Allah. Silalo-lalona. Makanya iyanaro simata ifodangngi aleta, salah satu nasihat dari seseorang yang sangat luar biasa, termasuk nasihatna anre gurutta, makkeda, "Jakkammana makessingngi matae, tapi maja fakkitae." Ya, jadi matae makessing, tapi maja fakkitaki. Nairita tauwe madeceng-deceng, masemmekki. Nairita tauwe sukses, terkadang denro le matinro. Jaji makanja modele'na matae, tapi maja pakkitae. Itu jangan sampai terjadi. Makanja bentukna doccilie. Makessing modele'na doccilie. Tapi yakkitaurengngi, bahkan itu jelas disampaikan, modele'na doccilinna makanja, naiyekka maja parengkalinga. Anu masalami tuli nengkalinga. Anu makalallemmi tuli nengkalinga. Termasuk juga makessing ammani modele'na timutta, naiyekka to maja timu-timu. Engka to tu tau, Pak, makanja modele'na timunna. Pokokna ko warna-warni mani pura manenni nalecokangi timunna. Pura sicella ku dara, ones, bolong, coklat. Tapi passangke ballona, iya mu maja timu-timu de' toga pojiki. Maka mudah bagi Allah ketika ingin mengambil penglihatannya orang, melo' malai paringkalinganna tauwe, melo' malai anu aga riangke ri alena, itu mudah bagi Allah. Maka fekkogi carana, yakkegunangngi sebaik mungkin. Makkita matatta, usahakan tuli anu makanja naita. Maringkalinga doccilitta, usahakan tuli anu makanja nengkalinga. Mannenna timutta, usahakan tuli anu mannekessi napau. Bahkan anjurangnge ri lalenna akorangnge, isuroki pamegai massikkiri. Ya ayyuhalladzina amanu zkurullaha dzikran katsira. Pamegai maringngerangnge, sininna to mateppe'e, perbanyaklah mengingat Allah. Nasaba iyamitu namaderri pigau atassalang tauwe, nasaba lennye'i paringngeranna. Jaji narekko tuli makanja paringngerangnge, insya Allah pasti tuli makanjai perjalanan hidupta. Itu contoh sederhana itu. Narekko engka tau maderri sisala-sala, ataukah maderri engka tau tiba-tiba nafeddiriwi anggotana, Maderrini tu itanai, makkeda, "Magi mufeddiri anggotamu?" Nasaba, "Lennye paringngerakku bali. Lennye paringngerakku." Makanya, assaleng makessingmi paringngerangnge siddi rupa tau, terutama berzikir kepada Allah itu selalu kita jaga dengan baik, maka hidup ini akan terarah dengan baik. Nappani mappakkuje, ajani je nifusingi narekko tania urusatta. Aja'na naijama narekko tennia ahlinnaki idi, apa iyaro mancaji lasa makkukue. Macca ladde nilai tauwe na de nisseng nilai alena to. Apalagi memang kondisi akhir zaman, kondisina metto akhir zamangnge makkukue, Pak, orang sensitif sekali. Anu cedde'mi maderri ladde ingerang metta, anu cedde tomi mau makkasola di kuetta. Itu memang kondisi akhir zaman. Bahkan biasa engka tau, Pak, to jokka mangoto, nairuntuk ko wiri lalengnge. Nasaba to melo jokka Pangkajenne, contoh to, to jokka kue, starki kue, yala ko wiri lalengnge. Cedde'mi itulungengngi, tapi mappulo taung ningerang. Tai bake taningerang. Anu cedde, malampe ningerang tauwe. Engka to gau anu cedde, nafassara-sara toki siaga tana. Pak, biasa to tu engka tau defa nasewada lettu makkuke gara-gara burongko. Ina tersinggung ladde ha alena ifalebeki burongko. Anu cedde miro. Jadi memang kondisi akhir zaman sekarang adalah orang terkadang namoto matu tennia alena isinggung, alena to tersinggung. Makanya de'gaga wedding yala sebagai benteng sekarang adalah keimanan kita dijaga dengan baik. Supaya terjaga teppe'e dengan baik, tentu amalan-amalan agama kita senantiasa kita tingkatkan. Ya, makanya itu narekko makanja-kanjani sempajangnge, makessi-kessini baca Qurangnge, makanja-kanjani sikkiri'e, itu penting sekali. Ijaga-jagai toni akhlak'e, ijaga-jagai toni timu-timue, ijaga-jagai toni padatta rupa tau. Kan begitu, Pak. Ya, makanya tentu narekko to melo maranna-ranna, dena nagenna siuleng natama tahun 2022. Tentu degaga wissengngi, misseng nilai aleta, sangadinna aleta mato. Jadi semenjak 2021, maga mokka ro. Engka mogaro peningkatan akhlakku. Engka mogaro tau madeceng gara-gara iya. Engka mogaro tau mattuju gara-gara iya. Nasaba makkui, Pak. Iyatu Nabitta sallallahu alaihi wasallam pura nafalettukeng ale malebbi'na pangulutta Sayyidina Ali. Aga nappalettukeng Nabitta ri pangulutta Sayyidina Ali? Kalima maponco, tapi marilaleng maknana. Apa maknanya itu? Mappake werekkadanna Nabitta napodangi pangulutta Sayyidina Ali. Oh Ali, seandaina gara-gara aleta namainge seddi tau, namadeceng seddi tau, nattuju seddi tau, namakanja ampena siddi tau, maka sitongeng-tongenna lebbi malebbi itu tau seddie mufudecengi dibandingkan lino lolo lise alebbirna. Jaji sitongenna, Pak, itu malebbi ladde tu narekko gara-gara idi namadeceng tau. Malebbi ladde. Malebbi ladde narekko gara-gara idi nissengngi tauwe makkeda, "Oh, makkoiye, oh, makkoiye." Aja tosi na to sisappa-sappareng ja. Itu jangan sampai begitu. Jaji ero fikkiriki, fekkogi carana namadeceng bali bolaku. Fekkogi carana nattuju jama-jamanna sikampokku. Aja tosi na to sisere-sereang ati. Agami naseng nafake massikola anakna ero, galumi nappa ketenniang. Pangempammi nabalu, melo tokki malengngi aleta lasa na, nagagana moto tena balu. Nah, ini penting sekali untuk kita jaga dengan baik. Nah, sininna tomatoakku engkae hadere. Makanya, aja lalo gaga maccinrole ampena, yarega sifa'na, yasengnge sifa' makkasolangnge. Bettuanna, ampe-ampe iya weddingnge mebbuki rogi ri lino. Nasaba tettekki rogi narekko engka wedding yanyameng-nyamengi, de na yanyameng-nyamengi, terutama umur kita. Jadi, parellui tajagai madeceng ero umurutta ro. Pekkogi carana sarekkuammengngi peningkatan-peningkatan kita dalam setiap detik itu adalah peningkatan ibadah. Ya, yekko de'gaga tisseng jama lo bandi matinro. Daripada to maddeppungeng sere are nappa jana tau icarita, itu adalah hal yang merugikan sebenarnya. Pak, biasa toje engka tau maderri maddeppe, Ustaz. Dettoje wette-ette, tapi kadoki. Nah, de napaja mette iro bicene de mukado. Makanya begini, tabe maraja, ini juga penting saya sampaikan. Yero narekko to runtu tau mebbu atassalang, di mana pun dia, bukan tugasnya kita manusia menghakimi sesama manusia. Apa yeto biasa dari mega, Pak. Jaji baja sangadiewe, narekko to runtu bara'na, apakah ri kampotta, ri bali kampotta, tugas kita adalah belajar, makkeda tennafodo de nappakkoro wija-wijakku, aja tosi naihina anakna tau. Aja tosi nairendahkan tau. Kenapa? Karena kita sebagai umat muslim, ad-du'a'u silahul mu'minin. Paddongengnge senjatata idi to mateppe'e. Na to sisappara lala bara to madeceng maneng. Iko runtuki tau mebbu atassalang, mebbu atakkalufang, tugasta kita doakan dia. Ello doangengngi, tennapodo lisu kasi mainge. Tennapodo lisu makanja, tennapodo lisu maga. Tapi akhlaknya ampena mancaji pembelajaran iko idi, makkeda loka bibi anakku bara de nappakkoro sipa'na. Loka bimbing anakku bara de nakkaro kedo-kedona. Aja tosi na to maccurita na to maddampe anu masalah. Kenapa? Nasaba idi engka anatta, na yero ibicarai anakna tauwe, bisa jadi anak kita masa depannya anak itu nanti. Itu sebuah nasihat, itu penting sekali. Makanya, malebbi ladde tu narekko to silolo doang ri decengnge. Tu malebbi ladde. Puang, tennafodo kasi mattuju jama-jamanna bali bolaku. Tennafodo kasi makessing atutungenna bali bolaku. Nasaba tega tokki lo laupa na de to mate. Tega tokki lo lao. Makanya, penting ladde to tafodang aleta makkeda egana mo tau mate ijokkai, defa gaga tau mate alena mato tiwi alena ko kuburue. Pasti kita butuh orang lain. Makanya dena wedding to tallebbi-lebbi. Bahkan Nabi menganjurkan, narekko engka gaga tafoji, aja mo tafoji ladde'i. Pak, biasa tu taggilikki caccai. Eto? Narekko engka to agagi cacca, aja tono to talliwa caccai. Apa wedding jaji taggilikki, pojiwi. Karena memang dunia seperti itu. Makanya selalu kita diingatkan makkeda, yekko nakennaki nyameng, aja mutakkalupa. Narekko nakennaki ressa, maingekki, dalam arti de'gaga nyameng mannennungeng, de'to gaga ferri mannennungeng, siselle-selle moya tu. Itu bergantian. Makanya, salah satu hal penting yang harus kita pahami adalah tafahangi aga tujuatta engka ko lino. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De'ki pakaengkai jingnge, rufa tauwe, ri lebo'na iye tanae sangadinna melo massompa ko Puang Allah Ta'ala. Maka narekko tafodangngi aleta mappakkue, tasampaikangngi aleta mappakkue, bagaimanapun kondisi kita, mo maga, sogi tokki ga, kasiasi tokki ga, pejabat tokki ga, rakyat tokki ga, alhamdulillah, titipanna manengmi Puang Allah Ta'ala ye, yang jelasnya loka beribadah ko Puang Allah Ta'ala. Mega pale waramparakku, mega pale maka nalengnga Puang Allah Ta'ala. Itu tidak mengurangi ibadahku kepada Allah. Makkotoro narekko mafeddi pale atutungekku, kasiasi atutungekku, itu pun tidak mengurangi ibadahku kepada Allah. Nasaba tujuakku engka ko lino memang melo massompa ko Puang Allah Ta'ala. Jaji narekko tafahangi engkangetta, taisseng engkangetta, maka sebenar-benarnya kita ada termasuk orang yang jauh dari hal-hal yang merugikan. Jaji ero denre ro, iyero matatta ifake makkita makkeda, "Sitinaja gaje jokka ka akkue." Eh? Doccilitta ifake to marengkalinga makkeda, "Wedding moga je wengkalinga ye, wedding moga je upau ye." Kan begitu. Ya, makanya termasuk keseharian kita, tentu to melo simata baik di mata Allah dan baik di mata manusia. Nah, jadi to melo simata maningka ero teppe'ta lo ri Puang Allah Ta'ala, makkutoporo pakessingi hubungatta ri padatta rupa tau. De nasukku, de nasukku. Yekko komi Puang Allah Ta'ala makanja na to maja ko padatta rupa tau. De to nasukku, narekko komi padatta rupa tau makessing, na de na to makanja ko Puang Allah Ta'ala. Maka ifassukkui dengan cara hablum minallah dijaga dengan baik, hablum minan nas pun dijaga dengan baik. Makanya, tomo-tomo labbiku engkae hadir, salah satu nasihatna to panritata, makkeda, de nawedding to maddennuang ladde ko wija-wijae. Magi? Nasaba wija yonroi maddennuang to buta cewali. Aga yaseng buta cewali? Engkai fale fole to sukkuru, de fale gaga fole lo riagai. Bettuangenna de nawedding to berharap ladde, nasaba maderri talle lagi natuo to matoe, na maderri de nengka nisappa-sappa ku wija-wijanna. Yang kedua, de to nawedding to maddennuang ko tau laingnge. De nawedding to maddennuang ko tau laingnge. Magi? Buta cewali narekko anak yonroi maddennuang, buta rape narekko tau laing yonroi maddennuang. Aga sa buta rape? De nawedding tau laingnge yonroi ladde maddennuang, saba magi? Alena laginna de nulle pusarai alena, idi si melo naurusu. Makanya apa? Dessaga cau kanja inarekko fada idi pikkirikiwi sarai aleta makkukue. Termasuk Bapak Ibu, loka makkutana ki ibu-ibu e. Siagaro urufu'na ero Bismillahirrahmanirrahim, Ibu? Ibu, siaga urufu'na ero Bismillahirrahmanirrahim? Tajengngi, Pak, kamana kemette. 19. 19 toh? Nah. Narekko to melo mappikkiri, Bapak Ibu, kalimat bismillah, 19 urufu'na. Tungke-tungke siddi urufu 10 deceng. 190-na deceng iruntu. Narekko iye kalimat bismillah we macca tauwe teppui gara-gara idi. Itu luar biasa itu. Engka wijatta, pagguru bismillah. Baca bismillah, nah, itu termasuk yang paling sederhana. Bismillahirrahmanirrahim. 19 urupunna. Nabaca nanae, na kebetulan ero nanae guru, guru. Ternyata nafaggurungi muridna. Nafaggurungi muridna. Setelah kemudian murid punnaisi murid, murid punnaisi murid, murid punnaisi murid, maka subhanallah, hanya dengan kalimat bismillah, pahalanya selalu mengalir tanpa henti. Iyamiro parellu isara-sarairo. Kada fekkogi caraku, bara tuoka naulele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, tuli engka uduppa kebaikan, uruntu kebaikan. Maka caranya bagaimana? Caranya adalah alengngi laleng tauwe namadeceng, alengngi laleng tauwe nasukses, alengngi laleng tauwe naissengngi yasengnge iye, iye, iye. Dan kita jangan mencarikan jalan orang yang tidak baik. Aja. Appero kalimat bismillah. Apalagi narekko Ayatul Kursi. Masya Allah. Iya mana nafarellu simata yuragangang aleta. Makkeda dengan berkembangnya zaman, tentu parellu tasadari aleta, aja tafaja tuli cas i, cas i, cas i watakkaleta. Aga faccasna watakkale? Deceng. Tacobani gare ko engka deceng tajama. Dega namanyameng pappeneddita. Ero? Ibu? Tacoba gare ko deceng tajama, dega namanyameng pappeneddita. Masya Allah. Icurita ja tauwe, maga pappeneddita. Pakkamma pada-pada. Pakkamma manyameng to. Deceng ijama, pine imega deceng ijama, semakin manyameng pappenedding. Makanya faccasna watakkalewe deceng. Tacobani. To jokka warungnge, na to sianre tauwe. Kebetulan, alhamdulillah, nakenna-kennaki cedde dalle, iwajarangi tauwe. Messotoni babuae, messotoni otae, messotoni kantongnge. Namanyameng pappeneddingnge, maka semakin banyak kebaikan yang kita lakukan, sebenarnya semakin membuat kita bahagia. Bahagia. Jaji ero parellu tau ragu-raga cedde. Cas-cas toi watakkaleta, aja na tuli HP ta ba tuli tacas. Apa siddi dua meni tau de na HP makuke. We, mitau ladde palobe HP-na. Iyana macella. Ala gatti cas, ala gatti cas, ina. Pangarunna HP we, mega decenna, tapi mega to jana. Mega tau mattengngangi mammotoro, ma-HP. Mappalari oto, ma-HP. Manre, ma-HP. Loni matinro, ma-HP. Silolona pasedding, ma-HP. Tama si WC we, maddengke, ma-HP toi. Muhammad, Muhammad eka mase. Mitau ladde palobe HP-na, nafunnana nalobe de nasadari alena. Itorromi ro HP we icas, icas, na de nengka nacas sifunnana. Maka aga faccasna watakkaleta, tentu kebaikan. Makanya denre ayat pammulang usampekekki, "Ya ayyuhalladzina amanu dakhulu fis silmi kaffah." Tamaki ri agama sellengengnge dalam kondisi kaffah. Sukku. Aja nasitengnga-tengnga. Iya, aja nasitengnga-tengnga. Ijagai aleta, ipiara aleta. Gau-gau aga wedding ujama, gau-gau aga wedding upigau. Gangkanna iyaro gau upigau e ternyata bernilai sesuatu yang bermanfaat, baik untukku, begitu pula untuk orang lain. Tojokka mangoto, tojokka mammotoro, mappasangi gurutta, "Ena, yalengngi laleng tauwe na, termasuk to tu sidekka ya tu. Itu jokka mangoto, nangka to sambuki, alengngi laleng, abbiri-biriki, elo yoloni. Sidekka ya tu. To siruntu tauwe. Micawa cabbero ki ko tauwe, sidekka ya tu. Ya Allah, ya Rahman. Iyanaro simatai jagai madeceng. Pekkogi carana, bara akessingenna ampeta, akessingenna sifatta, gangkanna tau lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, makkeda tauwe mate to kessing. Mate to kanja. Imi nomor makkeda tauwe, massiki, deniga passasangnge, deniga to manenna salae, de naga. Engka tongeng jitu tau pawe, yekko ada salah, ih, to piri je. Apa, apa, apa. Istengka betto iro tau. Tapi alhamdulillah de toga ko kampotta, komiro mabela ladde, oi. Iyanaro farellu ijagai madeceng. Makanya saya pernah sampaikan begini. Saya pernah sampaikan begini, makessing ladde tu narekko to mappikkiri jolo nappa mannenna. Aja to mannenna jolo nappa mappikkiri. Jadi, makessing ladde tu narekko to mappikkiri jolo nappa mannenna, aja na to mannenna jolo nappa mappikkiri. Maka kita kembalikan kepada diri kita. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang beruntung di muka bumi ini. Amin. Mudah-mudahan ya. Jaji, pasekku loro pada didi maneng, tajagai madecengi amanahna Puang Allah Ta'ala. Ya, tajagai madecengi amanahna Puang Allah Ta'ala. Tubuh ini, waramparatta, sininna appuna-punangetta, nanti akan dihisab di hadapan Allah. Iqra kitabaka kafa binafsik. Iyaro matu pada isuroki baca kittatta tasseddi-seddi. Jaji ero matu esso ri munri pada engka kittatta, catatatta. Idi maneng matu baca ero. Jaji mappammula makkukkuewe aleta na tabaca, aja tuli baca tauwe. Apa ero matu esso ri munri alewi baca tania tauwe. Nah, taliseki kittatta makkukkuewe nasaba catatan makanja. Taliseki kittatta makkukkuewe nasaba catatan yang baik. Insya Allah, mudah-mudahan kita wafat dalam kondisi husnul khatimah. Amin. Ya, itu masahoro tuli yang kelinga to, masahoro. Makkada agi-agi mancaji kebiasaatta, iya tu mancaji accappuretta. Apapun yang menjadi kebiasaan kita, itu pun yang akan menjadi akhir hayatnya kita. Oleh karena itu, sininna tomatoakku engkae hadirin, mudah-mudahan engka manekki simata laleng ijamae gau-gau rifigau'e adalah jama-jamang iya weddingnge iruntu idecenna ri lino, lebbi-lebbi ri akhirat, insyaallah. Mudah-mudahan kita semua dalam lindungan Allah. Tennapodo rikuero teppe iya engkai simata yappunnai makkukkuewe, engkaki simata pattugengkeng madecengngi, jagai madecengngi, rawa madecengngi, yebarai, werekkada masa asewe tuli ipakessingi piarana, nateppetta de tajagai piarana. Ya, masa asewe tuli ipakanjaki pupu'na, nappa de nipakessingi pupu'na teppe'e. Makanya, yekko teppe'na tai makanja, imannya orang baik, kembali lagi saya katakan, bagaimanapun kondisi hidupnya di muka bumi ini, maka dia akan katakan, semua yang ada pada diriku adalah titipanna Puang Allah Ta'ala, engka fale, de fale gaga, matanre-tanre onrokku, marewa-rewa onrokku, yang jelasnya tujuanku adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bagaimanapun kondisinya, saya mau beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, tennapodo fada engkaki namasei Puang Allah Ta'ala, taddampengekka narekko engka werekkadaku tappasala, fangkokekku tessitinaja, sicappa kanuku sitteke tana. Saya mohon maaf, saya hanya manusia biasa yang tidak luput dari kesalahan dan kekhilafan. Ago falettukekki, degaga niat mappalettu anu de nattukenna, ago falettukekki semata-mata demi deceng ri aleta. Mudah-mudahan to pada salama, salama lino, salama ri akhirat, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Taddampengka sekali lagi ko engka tassalanna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.